qu'il aurait aimé marcher sur vos chemins, s'arrêter dans vos villes au coucher du soleil, guérir tous les malades, consoler tous les siens, et venir me prier le matin au réveil. Oh, qu'il aurait aimé rassurer les enfants, épauler l'indigent, la veuve et l'orphelin, qu'il aurait été pauvre, humble et non violent, toujours prêt à aider et à tendre la main. Je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Oh, qu'il aurait aimé les hommes comme ses frères, et qui n'avait jamais ni armes ni argent, et qu'il serait ce fils, celui dont je suis fier, en me rendant l'amour investi dans son sang. Oh, qu'il aurait aimé rencontrer ses apôtres, et le soir avec eux partager leur repas. Lui qui était un homme puisqu'il était des vôtres, enseignerait de marcher sur ses pas. Je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Qu'il détruirait encore toutes les forces du mal, venu pour se briser sur ce grand crucifix, en ralliant sous son nom comme une force qui avale tous les chrétiens du monde au nom de Jésus-Christ. Et qu'il aurait été cette semence d'amour coulant sur les sillons de votre terre aride, graine d'enseignement qui deviendra un jour pour toute l'éternité l'exemple qui vous guide. Je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Oh, qu'il aurait aimé sa mère comme jamais aucun enfant du monde ne l'avait déjà fait, et qu'il serait le glaive au-delà des idées, sépare les hommes entre bons et mauvais. Oh, qu'il serait pour vous un exemple de paix, cet ami de confiance que tous voudraient avoir, cet artisan d'amour que vous viendrez chercher, ramener son feu sur tous vos territoires. Je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Oh, qu'il aurait aimé construire mon église pour les siècles des siècles sur un roc de pierre,
apprenant le pardon comme source de remise. En enseignant aux hommes qu'ils n'ont tous qu'un seul père, ou qu'il aurait été le jour de sa passion. Humilié, injurié, blasphémé, crucifié, lui qui était un dieu, lui qui avait raison. D'apporter vos souffrances dans son grand cœur sacré, je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Oh, qu'il aurait été cet homme éblouissant, qui a vaincu la mort par sa résurrection. Cette force du bien qui a versé son sang pour cette humanité, ma propre création. Et qu'il soit aujourd'hui le roi du paradis que j'ai créé pour vous dans l'éternelle vie. Moi, le Père éternel, par mon esprit d'amour, puisque c'est un plaisir d'être avec vous toujours, je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Oh, qu'il aurait scellé une belle amitié avec le bon Lazare, avec son ami Jean, et qu'il aurait donné au tout ce qu'il avait pour glorifier mon nom, m'honorer en m'aimant. Oh, qu'il aurait offert toute sa vie pour vous, et qu'il serait ce pain, nourriture des hommes, qui descendrait du ciel pour rester parmi vous. Et ce grain de raisin comme vin pour les hommes, je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Qu'il serait à jamais, oh, le maître des maîtres, le seul vrai roi des rois, le seigneur des seigneurs. En expliquant ma loi, celle qui vous fait renaître, aimez la contrition au profond de vos cœurs. Oh, qu'il aurait été cet homme tout-puissant, aussi pauvre que gentil, simple et obéissant. Cet homme qui sauverait par sa mort sur la croix tous les pécheurs du monde s'ils signent leur vraie foi. Je le savais. Tout ça, oui, tout ça, je le savais. Oh, qu'il me parlerait la nuit dans ses prières, me confiant ses soucis comme vous devriez le faire. Qu'il serait sur la croix la fierté de son père,
ce rédempteur unique, mon enfant de lumière. Je le savais. Tout ça maintenant, vous le savez.